Chini Sir Ranjit hai chini Tripura hao dorkar. Tiprasa. Bode nwng Sir Ranjit no buwa swkaknai, Tiger bura hoi tongkho. Nono le to chwng Tiprasa rok toma khainai. Saimaya. Dom tongna hake chini area o phaidi hai si, chini elaka o phaidi. Nono toma khainai. Labar batukhung, bobai no mokol thap thap khe, mokol de nang, bukung de nang, labar batukhung bai no, hula bai basa thap thap khe koknai hai si. Bikas. Siring khe tongdi hai si. Nwng kaisa Tiprasa. Jotono ang tini sikinsa ang video phunuk musugo. Chini Sir Ranjit no ang aswk khe paiphlaiya ang hamjakma salute ma yapharo. Chini Tiprajwkni bangwi kaisa BJP ni rape case cholemano twiwi ke masa sano khorang tesaya. Tiprajwk tini rape case rojak, rape case khaijakmano twiwi masa sano tini Tiprasa wng tongwi khorang tesaya chini Sir Ranjit. Aswk kheno dophano hamjagwi, dophani fight khaiwi Tiprasa bai kok haya tesajak kha. Tiger buwa swkak rwnai hwnjak kha. Hai phano chini Sir Ranjit oklogo sroya. Sir Ranjit zindabad. Tiprasa zindabad. Tiprasa tei takhuk bukhuk song. Chini Sir Ranjit ni bangwi je mansak like, comment khaidi hai si. Je mansak like rwdi hai si. Chini Sir Ranjit hai Tripura hao tei mangnwi maktham tongna hwnkhe chini Tiprasani bwswk phan ma khamung, bwswk chwng samung tangani agok khamung, chwng buini dopha bai fight khaimani bwswk tei usrong ma khamung, chini Sir Ranjit hai tei kwnwi kwthang MLA Tripura hao tongna hwnkhe. Wow, Sir Ranjit no ang paiphlaiya no ang aswk khe hamjago, aswk khe boni usrong no nugwi ang teibo chini dophani thani ang kok sawani phan mano hai se. Chini Sir Ranjit aswk khe nwng chini dophano khariyogo hamjago. Chini dophano thwisa kiriwi, chini Tiprajwkno thwisa kiriwi tini police ni bwskango police no twma hokha khanai ni bedi. Oro bisi se tini BJP khaiwi nini Tiprajwk thwi tongmano nukliya, nini Tiprasa lama kasoi tokjakmano nuhorliya, lama kasoi rape khaijakmano tini nukliya. BJP khaikhe de gunda dagaigiri ma wng. Kaisa nini dopha, nini Tiprajwk, o nini hani borok tini rape khaijakmano, tei masa sa jasti khaimaliya. Wow, chini Sir Ranjit. Nini oklogo Tiprasa kwbangmano tongo. Sir Ranjit nwng masaya. All Tiprasa nini thani phan ronai. Chwng toyar. Sir Ranjit nwng masaya. Nini samung kahamno nugwi, samung kaham tangmano nugwi, chini Tiprasa sikla siklirok teibo phan phaiwi. Haini bagwi ang joto chini sikla siklino ang kobok musugo, chini Sir Ranjit no je mansak loge rodi. Chini Sir Ranjit hai chini Tripura hao dorkar. Tiprasani samung tangani bangwi chini Sir Ranjit toyar. Dophani bangwi thwiwani bangwi chini Sir Ranjit toyar. Sir Ranjit masaya all Tiprasa, all Tiprajwk nini loge Sir Ranjit chwng tongo. Wow, chini Sir Ranjit no aswk khe ang paiphlai hambai. Twma sanai, aswk khe khatungo. Chini dophani bangwi Sir Ranjit fight khaimano nugwi.